Hk'e k'o naˉ liꞈ hkawˇ ceh, a shu liꞈ hkawˇ le. A shu liꞈ hkawˇ le k'oˆ yehˬ neˬ, k'a maˍ piˇ k'oˆ yaˇ laˇ k'o, hk'e k'oˆ ve naˉ, a kaꞈ nawˬ maˇ heˆ k'oˆ chehˇ law. Hk'a nawˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ naˆ k'o sha naˍ jaˇ. Hpaˇ naˆ hpaˇ naˆ k'oˆ chehˇ. Maˇ heˆ k'oˆ law k'o, a shu liꞈ hkawˇ le naˬ ngaˬ caˉ ca k'a jaˇ. Maˇ heˆ k'oˆ k'a. Shu maˇ heˆ te k'oˆ a law k'o, maˇ shiˍ ve, maˇ shiˍ ve, maˇ shiˍ ve, maˇ shiˍ maˇ shiˍ ve. ร้องเพลงเพราะมาก Saˍ laˍ caˬ kaˇ bon maˇ heˆ liꞈ hkawˇ teˇ k'a, shu liꞈ hkawˇ yaꞈ ve kaꞈ nawˬ ve maˇ heˆ kuiˬ k'ai-o. ไปไหนแล้วเนี่ย Maˇ g'a k'o tcuhˉ taˍ k'a, shu liꞈ hkawˇ meh lu ve jaˇ. Mvuhˇ naˆ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ naˆ k'o sha naˍ jaˇ. Shu teˇ ceuˬ k'oˆ k'a la. สวัสดีค่ะ le gaˬ la peuˬ law le, teˇ ha teˇ chi g'aˇ gaˬ law teˇ g'uiˬ daꞈ chehˇ leh, gaˬ la peuˬ k'o le, g'aꞈ ca leh maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ a ma teˇ mehˆ hpfuhˇ awˬ g'euˆ pehˍ jaˇ. Awˬ chu yehˬ hk'e le yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ kehˬ ve nyi, hkawˇ k'a maˍ leh, mvuhˇ tuˉ e te ve g'a na e ve, 28-06. G'uiˬ daꞈ chehˇ ve le, yawˇ liꞈ hkawˇ maˇ heˆ te k'a leh, shu mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ k'o sha naˍ jaˇ k'oˆ ve maˇ nawˬ ve awˬ maˇ heˆ taˇ te k'a. Ngaˬ maˇ heˆ te k'a ve law le. Oˇ hk'e k'oˆ kaˇ leh, mvuhˇ naˆ hpaˇ naˆ k'o sha naˍ jaˇ k'oˆ kaˇ leh, maˇ heˆ heˆ ve taˇ te k'a k'o nawˬ. Awˬ bon jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ hto maˍ laˇ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le a ciˉ hto a laˇ mehˍ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ hk'e le vaꞈ guˬ te puiˉ jaˇ le. Teˇ hkui daꞈ teˇ hkui maˇ daꞈ hpehꞈ puiˉ ve le. Ha lehˬ puiˉ jaˇ law ceˇ, ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ k'oˆ leh le ha lehˬ chehˇ ve le. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ k'o sha naˍ jaˇ. Mvuhˇ kaˆ mvuhˇ naˆ k'o sha naˍ jaˇ. Maˇ heˆ taˇ te k'a k'o nawˬ shu liꞈ hkawˇ awˬ meh luˬ a. Shu liꞈ hkawˇ awˬ meh luˬ a. Chi hk'e te k'oˆ k'a nyi le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ 22 g'aˇ le, Facebook hpawˇ kaꞈ 205 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon taˇ leuˉ piˇ mehˍ le. กดไลค์ g'a te laˇ sheˍ le, 23 g'aˇ nyi ve kaꞈ 208 g'aˇ nyi ve kaꞈ กดถูกใจ le, กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม dawˇ cawˇ law k'o hk'e g'a g'aꞈ yuˬ ve le, g'a g'aꞈ yuˬ ve. A chi teˇ hk'e g'a shaꞈ. Awˬ viˉ ma-oˬ, awˬ viˉ ma-oˬ, chi teˇ hk'e g'a shaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ lonˉ kaꞈ feu taˆ laˇ law le, laꞈ naw nyiˇ maˬ kaꞈ feu taˆ laˇ law le. Suhˉ ve ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ taw peh te leh htaꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, chi hk'e te laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e taˇ te laˇ ceˇ, nyi ma awˬ g'aˇ i jaˇ ceˇ le. Hk'e hk'a leh te laˇ k'o nawˬ paˇ juˆ taˇ tiˉ te le, hawˉ paˇ juˆ taˇ te. Mehˆ g'uiˬ chi yaꞈ la ve chaw nawˬ paˇ maˇ taˇ puiˉ leh hawˉ paˇ tiˉ yaꞈ la leh, hk'a juˆ taˇ tiˉ caꞈ te. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ jaˇ. YouTube hpawˇ hk'e k'ai leh naˍ, YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ law nyi chehˇ a ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi. A loˍ, อ้อมใจ Channel ceˇ mehˍ le. Yawˇ ve kaꞈ g'a ga กดติดตาม piˇ a le, yawˇ kaꞈ le. Mehˆ g'awˇ te chehˇ law mehˍ le, mehˆ g'awˇ mehˆ g'awˇ te k'oˆ laˇ k'o, mehˆ lonˉ k'o hpehˇ k'o, mehˆ yehˉ k'o a ngawˬ ma hk'e le yoˬ. Kaˇ jaˇ ceˇ mehˍ le, g'aˆ tcuh hk'aˆ lo kaꞈ na chehˇ law le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, g'aˆ tcuh hk'aˆ awˬ kaꞈ le. G'aˆ tcuh hk'aˆ le, g'aˆ tcuh hk'aˆ. Awˬ meuˇ meuˇ taˆ la chehˇ law le, hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ taˆ la ve awˬ hk'aw lo le, กดถูกใจ taˆ laˇ mehˍ le, laꞈ ma peuˬ lonˉ tcuhˉ hpehˇ keu a laˇ sheˍ le. Maˇ jaˇ maˇ hkui ve laꞈ ma peuˬ lonˉ, laꞈ ma peuˬ yehˉ kaꞈ laꞈ ma peuˬ lonˉ hpehˇ a laˇ. Dawˇ cawˇ k'o cawˬ paˇ ve hpehˇ a, maˇ dawˇ cawˇ k'o cawˬ paˇ ve hpehˇ a le. Maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ kaꞈ tcuhˉ yuˬ hkanˍ leh g'a na laˇ ve yoˬ le, teˇ haˉ le le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ leh, awˬ hk'e ngaˬ nyi a kaꞈ peuˬ cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ vaˇ chehˇ ve mehˍ le. Vaˇ ve maˇ heˆ, k'oˆ piˇ law k'oˆ piˇ law, k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. Saˍ caꞈ hkaˉ bon chi awˬ vaˇ shiˍ juˇ a leh, a ciˉ maˇ biˇ saiˉ piˇ. Vaˇ shiˍ juˇ a leh awˬ hk'e teˇ g'oꞈ juˇ peuˬ ve le. Hk'e kaꞈ awˇ nyi te leh 30 nyi awˬ kaꞈ chi awˬ hk'a leh, a shu yawˇ to yawˇ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ piˇ ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e AstraZeneca chi awˬ hk'e ลิ่มเลือดอุดตัน tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo ca tsuhˇ puiˉ ve ceˇ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e shaˉ chi a oˉ k'oˍ naˍ jaˇ, hkui sheh naˍ jaˇ te laˇ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ lo haˉ g'uiˇ k'ai law k'o hk'e, shu ga g'a g'a ve law le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui shiˍ a ve lehˬ maˇ shiˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ le. Shiˍ a ve awˬ ceuˬ law k'o maˇ shiˍ a ve kehˉ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ a ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e, shiˍ a ve taˇ te ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, maˇ shiˍ shiˍ kaꞈ shiˍ a teˇ te law k'o leh meuˇ gaˬ k'o hk'e maˇ hpehꞈ la ceˇ. Saˍ ma na hkaˇ bon kaꞈ a poˍ hk'ai keu a ve le, ca na pehˇ nyi mehˍ le. Maˇ shiˍ shiˍ kaꞈ shiˍ a teˇ te leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e, hk'e k'ai k'o naˉ, nawˬ a poˍ teˇ maˬ hk'a keu a ve le. Maˇ shiˍ shiˍ kaꞈ shiˍ ve teˇ te leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e yawˇ hk'aw yawˇ yaꞈ taw g'uˇ e leh awˬ hk'e, yaꞈ taw g'uˇ suh ve k'o naˉ shiˍ le, awˬ hk'e k'oˆ a mawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, shehˆ ha hpaˆ gaˬ la law mehˍ le. Shehˆ ha g'aˇ gaˬ la k'o ngaˬ hui taˍ taˍ k'ai ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ haˉ le le hk'e le yoˬ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, taˍ yoˬ le. Teˇ nyi shehˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'a miˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ daꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma mehˆ hpfuhˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ le awˬ to awˬ teꞈ teꞈ ve naˉ le teˇ pawˆ teˇ le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn peu taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le na sha ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ nyi a chi hk'aˬ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui le awˬ lawn teˇ hpawˇ nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le, Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le. live te tawˆ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve เพจ htaꞈ le g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le, กดถูกใจ g'a ga te laˇ le. Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh g'a ga k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Facebook page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpaw ve chi lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpaw taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ cehˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le taˇ luˇ mehˍ le, กดถูกใจ te laˇ mehˍ le, กดติดตาม ติดตาม le, oˇ hk'e te laˇ sheˍ le Facebook hpaw leh awˬ hk'e nyi hpaw teˇ hpaw le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve YouTube hpaw lo kaꞈ awˬ bawehˇ teˇ bawehˇ k'awꞈ hpaw taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e YouTube hpaw lo k'o teˇ meunˍ leh awˬ hk'e teˇ hinˉ g'aˇ hpaw ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e Facebook hpaw lo k'o hiˉ hpaˇ hpaw law mehˍ le, hiˉ hinˉ g'aˇ hpaw law le. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e teˇ meunˍ g'aˇ gaˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ piˇ a sheˍ le. Hk'e te leh nyi hpaw teˇ hpaw nawˬ hui mawˬ chehˇ ve YouTube hpaw law k'o kaꞈ le, กดไลค์ กดแชร์ le, subscribe g'a te laˇ, กดติดตาม le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ le le teˇ haˉ le le awˬ hkawˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ shu geh hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, cuˇ lo k'o ehˉ cawˬ le awˬ ha te a ve kaꞈ piˇ kaꞈ teˇ hk'e nyi taˍ le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui keu a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ la tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Ngaˬ nyi a hk'e nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ vaꞈ gu maˇ te tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e te le le kaꞈ awˬ chawˇ g'a te laˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Le awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le teˇ haˉ le le hk'a shuˍ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Yoˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ le naˉ, awˬ lawn peu te law ngaˬ hui teˇ geh na hk'e tuˬ ve awˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ peuˬ taˉ k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn liꞈ sa taˇ le. Hk'e te leh kaꞈ le chi teˇ hkui ngaˬ hui a naˍ โควิด 19 le, a naˍ โควิด 19 hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ te awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ laˬ ve maˇ k'oˆ le awˬ kaˍ awˬ nu k'ai ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh โครงการคนละครึ่ง le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve โครงการคนละครึ่ง k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve ceˇ k'oˆ leh le, liꞈ sa taˇ heˆ maˇ heˆ ve maˇ suhˍ le, caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ k'ai ve le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve โครงการเราชนะ kaꞈ ngaˇ hinˉ baꞈ k'awꞈ caˉ g'a tuˬ ceˇ k'oˆ ve le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ le aˬ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ tehˬ ve liꞈ sa taˇ naˍ awˬ pawˆ naˍ le hk'aˬ hk'e ve naˍ le aˬ teˇ hkui k'awꞈ la leh teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ le kanˉ ga caˇ ve kanˉ ga kuiˬ le kawˍ saˇ kanˉ te kuiˬ chaw g'aˇ jehˇ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui hoˆ ve ceˇ. Hk'e k'o g'a hpu le 50% teˇ hkuˇ hk'e piˇ ve ceˇ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ le aˬ teˇ hkui a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu te lawˬ taˍ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi ve awˬ lawn teˇ taw maˇ k'ai sheˍ htaˇ le, yaꞈ nyi hk'e awˬ lawn ehˉ nyi ma hk'a sha lawˬ lawˬ e ve le chi shehˇ ve teˇ lawn ehˉ yuˬ laˇ ve yoˬ le. A heˆ ne chi k'aw lawˉ teˇ maˬ nyi ma cawˬ ve, chi nyi ma cawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'e chi ve shehˇ ve chi awˬ hk'e a ma awˬ ha le nawˬ mawˬ leh ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a. Cawˬ le cawˬ. Cawˬ chi a ma te tuˬ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ k'o mvuhˇ yeˬ aꞈ htaˍ tuˬ ve. Cawˬ mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ k'o mvuhˇ yeˬ aꞈ htaˍ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ aꞈ tawˍ tuˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e cawˬ chi awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e cawˬ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Awˬ lawn g'uˇ suhˍ awˬ lawn maˇ k'ai htaˇ, cawˬ chi awˬ hk'e shu te tawˆ yaˍ tawˆ ve chi hk'e cawˬ chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ jehˇ tuˬ ve aꞈ te tawˆ a mehˆ ceˇ mehˍ le cawˬ chi. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ chi awˬ hk'e te tawˆ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e a sheh ngaˬ k'oˆ naˉ, mvuhˇ yeˬ jehˇ leh mvuhˇ yeˬ peu eˬ tuˬ aꞈ cawˬ te maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ te tawˆ paˍ chi yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chi hk'e cawˬ hk'awˇ a leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ vuiˇ chaweh k'awꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le. Cawˬ htaꞈ te tawˆ ve ceˇ mehˍ le. Cawˬ te tawˆ ve chi mvuhˇ yeˬ htaˍ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ peu eˬ tuˬ te a ve maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ chi le mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ kaꞈ neˇ hui g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ le te taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui cawˬ cawˬ k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ k'ai gaˬ ve maˇ heˆ le. K'ai gaˬ ve le cawˬ hk'awˇ a k'o maˇ nehˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ maˇ hk'awˇ a k'o le nehˆ ve naˉ le. Hk'e k'o cawˬ chi mvuhˇ yeˬ taˇ laˬ k'oˆ leh, te a ve maˇ heˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ le k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te a ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e a sheh ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'e nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve k'oˆ ve le. Nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve k'oˆ chi cawˬ htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ceˇ le. Nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e cawˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e lehˬ, pa haˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Pa haˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo le ngaˬ hui g'a hpfuhˆ g'a mawˬ ve a shu shaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, shu shaꞈ ve le, tawˍ taˍ chiˇ taˍ ve awˬ ceuˬ leh pa haˉ lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai ceˇ le. G'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ htaꞈ cuˇ a leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ taˇ naˆ nehˬ daꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ le, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'ai ceˇ. Oˇ hk'e law k'o hk'e ngaˬ hui cawˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ htawˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ law k'o, laiˉ ceuˬ pa haˉ tawˆ la ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ geh awˬ peˍ hk'a dehꞈ k'uˉ daꞈ leh teˇ geh k'ai g'a hpaˍ k'ai g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ loꞈ e yoˬ le. Hk'e k'o le awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ htehˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo law k'o mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve suh la yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a ve htaꞈ nyi law k'o le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% hk'e le behˬ hoˆ taˍ law mehˍ le. Awˬ ti maˇ oˬ ve mehˍ ฮอซ้อ จีไฮ hpawˇ ceˇ le พะเยา จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% hk'e neˇ hui htehˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le a naˍ โควิด htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon nawˬ k'oˆ maˍ piˇ le, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. A sheh nawˬ oˇ ve mvuhˇ naˆ ve k'oˆ laˇ leh ngaˬ mvuhˇ naˆ ve tiˉ k'awꞈ dawˇ k'ai laˇ ve k'o, shaˍ naˍ ve awˬ lawn le. Oˇ ve tiˉ dawˇ k'ai laˇ ve le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi htawˇ le, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo โควิด 19 a naˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw awˬ suhˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, 5406 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi 5406 g'aˇ, a lo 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 lo, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi le, k'awꞈ maˇ la ve hk'e te leh awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ law k'o hk'e maˇ jaˇ ve ngaˬ hui tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo, htawnˍ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e htawnˍ hk'aw lo maˇ k'awꞈ heˆ law mehˍ. Htawnˍ hk'aw chi k'awˇ g'aˇ ceh tiˉ lawˬ le, k'awˇ g'aˇ ceh. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la ve kaꞈ 18 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve chaw 5000 hpaˆ tehꞈ maˇ cawˬ ve law le. 5000 hpaˆ le. Maˇ jaˇ ve caˇ laˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi 5000 g'aˇ hpaˆ gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o, 249,853 g'aˇ gaˬ law le. A lo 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 lo. G'aˇ hteꞈ maˇ ve law le. Maˇ jaˇ law mehˍ le. 249,853 g'aˇ. A laˬ hk'e 25,000 gaˬ ve yoˬ law. Shawˆ k'o lehˬ, k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ dawˇ law k'o le awˬ hk'aˇ mawˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi naˍ leh suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ law le. Yaꞈ nyi chaw naˍ leh suh ve chi hk'e aˉ nyi ma ceˇ maˇ k'awꞈ cawˬ le. Yaꞈ nyi 22 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 22 g'aˇ cawˬ law. Hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o chaw suh ve 1934 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. 1934 g'aˇ. Chaw suh ve kaꞈ maˇ chehˇ ve law le. Hk'e k'o teˇ nyi kehˉ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ceˇ maiˍ hpawˇ ve k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Ceˇ maiˍ hpawˇ ve k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ hk'e hkawꞈ g'aˇ le, chaw suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve hkawꞈ g'aˇ cawˬ law le. Hkawꞈ g'aˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o 4161 g'aˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 4095 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na-e g'a oˬ ve yaꞈ hk'aˇ, naˆ chi lo k'anˉ taˍ ve chi awˬ hk'e 40 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi chaw suh 26 ehˉ tiˉ hui ve le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve pa taw le, hk'e k'o ceˇ hehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Ceˇ hehˇ awˬ yaꞈ nyi awˬ hk'e anˇ htaˇ kehˉ hkeh la law mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. A naˍ pehˉ ve awˬ shinˉ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e hiˉ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le. Hiˉ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ piˍ htaꞈ k'awꞈ pawˇ la k'o, k'awˇ ha leh awˬ hk'e awˇ chi nyiˇ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Teˇ hiˉ g'aˇ neˇ la awˬ lawn mehˍ le. Maˇ mvuh mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ leh naˍ maˇ shiˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi naˍ leh sheh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma luˬ jaˇ ve chi awˬ hk'e le ngaˬ hui chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh law mehˍ le. Ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo le, ceˇ hehˇ chi a suhˉ teˇ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ suh mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh law le. Hk'e k'o awˬ hk'e hiˉ g'aˇ ve chi hk'aˬ hk'e kaꞈ laˬ ve le k'o k'o awˬ hk'e อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo le, อำเภอเมือง ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ yoˬ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ pawˇ a law k'o chi teˇ hkui nyiˇ ha leh suhˍ chi suhˍ g'aˇ gaˬ law mehˍ le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e อำเภอแม่สาย law mehˍ le. อำเภอแม่สาย kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ hk'e te leh nyiˇ ha awˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ law mehˍ shehˉ a le. A suhˉ htaˇ k'o อำเภอแม่สาย chi naˍ baꞈ teˇ chehˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ nyiˇ k'ai mehˍ le teˇ kaꞈ. แม่สาย awˬ ta le tehˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ cawˬ ve อำเภอเทิง yaꞈ nyi สถิติ maˇ cawˬ law mehˍ le. อำเภอเทิง maˇ cawˬ law. อำเภอเทิง awˬ paˇ awˬ lo dawꞈ daꞈ ve อำเภอพาน tehꞈ k'oˆ ve le. อำเภอพาน chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ cawˬ law le, teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e เวียงแก่น le, อำเภอเวียงแก่น lo nyiˇ g'aˇ mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ k'awꞈ pawˇ law k'o teˇ chi hiˉ g'aˇ gaˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ อำเภอ ceˇ shehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ law le, ceˇ shehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ. Pawˇ daꞈ k'o teˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ mehˍ ceˇ shehˉ a. Hk'e te leh อำเภอเวียงชัย kaꞈ teˇ g'aˇ law le. Hk'e k'o อำเภอเวียงชัย kaꞈ hkawꞈ g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอขุนตาล kaꞈ teˇ g'aˇ law le. Hk'e อำเภอขุนตาล kaꞈ awˇ g'aˇ gaˬ ve mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ suhˉ htaˇ law k'o a tcuhˉ yaw laˬ ve kaꞈ teˇ hkui a tcuhˉ k'awꞈ tawˆ maˇ la ve chaw, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e laˬ le k'oˆ law k'o awˬ hk'e awˬ baˬ hpawˇ ve le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo จังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ heˆ law le. Awˬ baˬ hpawˇ ve chaw guiˇ la leh awˬ hk'e ca hpaw chehˇ la ve teˇ moˍ hpehꞈ ve law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi hk'e ve tehˆ g'a maˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ nyu daꞈ taˍ suh a ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo le, yaꞈ k'aw lonˉ hpawˇ le yaꞈ nyi ceˇ maˬ daꞈ kaꞈ laiˉ daꞈ teh leh suh a ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ ve awˬ le, a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti le, awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve law k'o, 14 nyi hk'a dehꞈ g'a kaꞈ to a ve ceˇ. Hk'e te leh le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล yawˇ hui gu teh taˍ ve naˉ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo gu teh taˍ ve le, 14 nyi kaꞈ to a kuiˬ awˬ ti hpfuhˇ baꞈ maˇ peuˬ ceˇ. Chehˇ kuiˬ cawˬ ceˇ le. Hk'e te leh hpfuhˇ baꞈ peuˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, application le CM ชนะ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ le. Oˇ gaˇ ve awˬ hk'e nawˬ hui teˇ kaꞈ kaꞈ chehˇ leh k'awꞈ la law k'o, ceˇ mehˍ loꞈ la law k'o hk'e CM ชนะ k'oˆ ve g'a ลงทะเบียน ve le. Awˬ ti nyi ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hk'e ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la ve hk'a peu-eˬ naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, a yiˇ yuˬ chehˇ ve awˬ ti le, a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti 10 จังหวัด hk'e cawˬ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o maˇ jaˇ ve chaw kuˉ hteꞈ hpawˇ law le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ le โควิด a naˍ tehˆ g'a ve le kuˉ hteꞈ hpawˇ le 1678 g'aˇ gaˬ ve law mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o จังหวัดตาก law mehˍ le. จังหวัดตาก kaꞈ le 553 g'aˇ ceˇ yaꞈ nyi teˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดสมุทรปราการ hpawˇ kaꞈ 395 g'aˇ ceˇ. Leh ชลบุรี hpawˇ kaꞈ 390 g'aˇ ceˇ le. Naˍ baꞈ ngaˇ สมุทรสาคร hpawˇ le 295 g'aˇ ceˇ. Naˍ baꞈ hkawꞈ le จังหวัดสงขลา hpawˇ 275 g'aˇ ceˇ. Le peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ suhˍ law k'o นนทบุรี le 222 g'aˇ ceˇ. Te leh นครปฐม hpawˇ kaꞈ le 197 g'aˇ. ปัตตานี hpawˇ 178 g'aˇ le สระบุรี hpawˇ 157 g'aˇ le. 10 จังหวัด chi awˬ hk'aw lo lehˬ le awˬ ti nyiˇ jaˇ ve nyiˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ chehˇ a ve mehˍ le. Nyiˇ ve le. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve 100 g'aˇ awˬ hk'oˆ law k'o le awˬ ti nyiˇ jaˇ kuiˬ nyiˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ a ve te pehˍ a ve naˉ le awˬ siˉ le. Hk'e k'o จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve law k'o, 14 nyi hk'a dehꞈ g'a kaꞈ to a ve ceˇ mehˍ le. Maˇ kaꞈ to leh loꞈ la ve law k'o, a naˍ pfuhˇ veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, maˇ kaꞈ to to te naˍ pfuhˇ leh aˉ hk'aw ca hk'awˇ chehˇ a leh awˬ hk'e, naˍ laˇ leh naˆ shiˉ yehˬ k'ai shu tehˆ g'a law k'o nawˬ hui a yiˇ yuˬ a k'oˆ ve law le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e teˇ maˬ law k'o muiˉ kaꞈ muiˉ ve nyiˇ maˬ k'o htawnˍ kaꞈ g'a geh la ve naˉ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'ehꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a sheh teˇ hkui chi a ciˉ maˇ k'oˆ a law le nawˬ. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui chaw naˆ chiˇ g'a juˆ ve hk'a peu-eˬ hk'aˬ nyiˇ g'uꞈ gaˬ law le chi ciˉ k'oˆ piˇ a le. K'awˇ laˬ teˇ sehˉ g'a hpaˆ hk'e gaˬ ve yoˬ le. 10 laˬ g'aˇ gaˬ yoˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn le, chi teˇ hkui kuˇ hteˆ hpawˇ kanˉ ga caˇ kuiˬ โรงงาน le, โรงงาน maˇ k'oˆ ก่อสร้าง camp ก่อสร้าง โรงงาน hk'aw kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ naˉ awˬ baˬ awˬ chehˇ leh kanˉ te caˇ kuiˬ yawˇ ก่อสร้าง te caˇ kuiˬ le. Oˇ hk'e ve k'o, yawˇ hui yehˬ le bawehˇ ehˉ bawehˇ ehˉ te leh le kanˉ ga caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ oˇ hk'e awˬ chehˇ tcuh ve. Hk'e k'o chaw chaw chehˇ a ve chaw maˇ ve naˉ le, maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ha g'aˇ awˬ hiˉ g'aˇ kaꞈ chehˇ mehˍ teˇ kaˬ kaˬ law k'o le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo a naˍ pehˉ daꞈ maˇ ve law ceˇ kuˇ hteˆ awˬ hk'e k'o kanˉ ga caˇ kuiˬ โรงงาน maˇ k'oˆ ก่อสร้าง te kuiˬ camp te ve le hk'a peu-eˬ huˆ ve ceˇ le. Hk'a peu-eˬ huˆ ve awˬ hk'aw lo le laiˉ g'aˇ law k'o kuˇ hteˆ awˬ maˇ chehˇ ve naˉ le, chehˇ maˇ g'a k'o k'awꞈ la ve le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui teˇ จังหวัด le le kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu leh hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve yoˬ le. แรงงาน kanˉ ga caˇ paˍ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ la ve a le. G'aˇ ca ga caˇ leh ก่อสร้าง te kuiˬ awˬ chehˇ a ve yehˬ ehˉ awˬ bawehˇ awˬ bawehˇ te leh chehˇ a ve chaw maˇ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o ก่อสร้าง te chehˇ ve chaw k'o suhˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kuˇ hteˆ hpawˇ k'awꞈ la ve law k'o hk'e, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ la maˇ k'oˆ, hteˇ suh suh shawˉ shawˉ te k'awꞈ la kaꞈ maˇ k'oˆ le, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaˇ g'aꞈ k'awꞈ la maˇ k'oˆ naˉ, shu hk'a dehꞈ le nawˬ hui a oˇ ve กักตัว kuiˬ piˇ laˇ ve le. Oˇ hk'e ve a hk'a lehꞈ chehˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui miˇ yaˇ geh k'oꞈ e gaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, nawˬ aˉ hk'aw k'oꞈ e gaˇ kaꞈ law k'o hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ ca กักตัว leh k'oꞈ e maˇ heˆ law k'o, nawˬ teˇ g'aˇ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ hk'aˆ hk'aˆ le nawˬ hui chehˇ kuiˬ ve hk'a peu-eˬ hk'aˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ nehˉ daꞈ leh maˇ heˆ law k'o hk'e mawˇ จังหวัดตาก hpawˇ le, แม่สอด laˇ, จังหวัดตาก hpawˇ แม่สอด hpawˇ hpehꞈ maˇ ve chi hk'e laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o neˇ hui kaꞈ le dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ ve nyi ma g'a cawˬ ve le. Hk'aw k'awꞈ la hk'aˬ hk'e te k'awꞈ la kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo le shu มาตรการ k'oˆ ve le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve hk'aˇ suh le, hk'a dehꞈ te leh k'awꞈ la le suh suh shawˉ shawˉ le hk'e k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Kawˆ tuˬ maˇ loˍ le ve chi hk'e k'oˆ gaˇ ve 12 nyi กักตัว laˇ kaꞈ กักตัว shu awˬ hk'a lehꞈ caˍ laˇ ve le nawˬ hk'e k'o, shu nawˬ maˇ meuꞈ jehˇ tcuh shu nawˬ dawˆ pehˍ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ nawˬ chaw moˍ lonˉ geh a naˍ maˇ g'a pfuhˇ loꞈ la tuˬ faˍ ve awˬ hk'aˇ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ law k'o hk'e, nawˬ kaꞈ a yiˇ g'a te ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ a yiˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'e k'o hk'e g'a dawˇ nyi leh hk'e ngaˬ hui kaꞈ a yiˇ hk'a lehꞈ g'a te ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o le chi ve kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la haˍ le. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpi awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw htaꞈ le taˇ ca guiˇ la ceˇ le chi teˇ hkui jehˇ tcuh ve ceˇ awˬ lawn k'o chi teˇ hkui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ต่างจังหวัด hpawˇ k'awꞈ la ve chaw maˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpi awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ hui suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo zaꞈ ve law k'o kaꞈ le ca guiˇ la ve chi teˇ hpaˍ taˇ te laˇ ceˇ le chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ jehˇ tcuh ve ceˇ naˬ ve chaw htaꞈ ca nyi ca guiˇ la ve le. Jehˇ tcuh ve ceˇ le. Hk'e k'o suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpi kaꞈ le faˍ ve naˉ le awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ yehˬ chaw naˬ le awˬ g'aˇ nyiˇ chehˇ ve chaw maˇ ve le. Hk'e k'o oˇ teˇ hpaˍ pehˉ a laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve le. Teˇ hkui nawˬ hui oˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ te leh hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca k'ai naˍ maˇ shiˍ le a naˍ ciˉ ca g'a laˇ leh hk'e oˇ ca k'awꞈ piˇ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ yehˬ le teˇ yehˬ yehˬ kaꞈ ca pehˉ daꞈ k'ai la ve le. A suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo โรงพยาบาลไทย hk'e le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ 40 hpaˆ tehꞈ ma โควิด hpehꞈ ve le. 49 g'aˇ le, 50 hpaˆ k'awꞈ k'ai la hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ nyi htaˇ kaꞈ le 50 hpaˆ k'ai sheˍ ve hk'e k'o hk'e kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ la-o ve le. Oˇ hk'e k'ai law k'o hk'e ngaˬ hui เชียงใหม่ ve kaꞈ โรงพยาบาล naˆ hk'aw hpi k'oˆ ve chi โรงพยาบาล โรงพยาบาลไทย aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve le, chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'e jehˇ a heꞈ k'oˆ law mehˍ le nawˬ hui. Awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ ca nyi la ve le, awˬ chawˇ paˆ ca nyi ca guiˇ la ve suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo zaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ taˇ laˬ laˇ sheˍ ceˇ le. Nawˬ hui leh awˬ guiˇ daꞈ gaˇ ve law k'o le โทรศัพท์ วิดีโอคอล te leh guiˇ daꞈ ceˇ. Chi ve teˇ hk'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le awˬ lawn k'o, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chaw maˇ ve le. Teˇ yanˇ law k'o neˇ hui awˬ to awˬ baˬ awˬ chehˇ a ve chaw chaw le, a naˬ awˬ pfuhˇ ma pfuhˇ k'o chaw naˬ ve chaw k'awꞈ piˇ a la ve hkiˇ ve htaꞈ pa taw le. Naˬ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ kaꞈ neˇ hk'e le maˇ heˆ naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e chi pa taw leh teˇ pawˆ pawˆ hk'e ngaˬ hui a naˬ le, โควิด 19 ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˬ teˇ g'uiˬ ca pfuhˇ leh yawˇ hui a ca k'awꞈ piˇ a law k'o hk'e, leuˉ leh kaꞈ yawˇ hui caˉ htaꞈ caˉ โรคแทรกซ้อน k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve naˉ, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai la ve aꞈ hkiˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui suhˉ yoˬ naˉ hk'aw hpiˇ ngaw hk'aw lo le naˬ ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ ca guˇ ca nyi la ve hk'a peu-eˬ jehˇ ca laˇ heˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le, suhˉ peuˬ ngaˇ awˇ nyi law le, ha pa suhˉ teˇ nyi loꞈ e ve le. Yaꞈ nyi hk'e 28 nyi, shawˉ 29 nyi, 30 nyi cawˬ ve le, chi teˇ ha pa suhˉ peuˬ awˇ nyi aꞈ caweh ve, suhˉ peuˬ awˇ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi le, suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ e ve. Liꞈ sa taˇ kaꞈ le, a lo awˬ tehˬ ve naˍ maˇ heˆ ve naˍ maˇ suhˍ le, so chiˇ awˬ hpawˇ liꞈ sa taˇ maˇ jaˇ le, a shu kaꞈ a shu ve awˉ lawˉ tawˆ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw nyi maˇ la ve aꞈ k'oꞈ laiˉ la ve aꞈ, oˇ hk'e ve aꞈ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ sa taˇ maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ caw hpehˇ tawˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le taˍ nyuꞈ leh awˬ le, chi กระทรวงดิจิทัล hpawˇ le kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ kaꞈ le, maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ hpehˇ tawˆ ve le, fake news k'oˆ ve le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a yiˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le. A yiˇ maˇ te ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, haꞈ meuˇ aꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ g'a maˇ peuˬ ve naˉ le. Awˬ tsuhˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, a shu yawˇ ve awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve le, shu chi ma ma ngaˬ mawˇ awˉ lawˉ liꞈ sa taˇ chi hk'e hpehˇ tawˆ piˇ a k'o, shu chi ma ma nyi laˇ oˇ hk'e dawˇ k'o le, maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ oˉ k'oˍ hpawˇ kaꞈ le, chaw nyi gaˇ lawˬ lawˬ le, oˇ hk'e te leh hpehˇ tawˆ ve maˇ jaˇ law ceˇ le. Liꞈ sa taˇ chi kaꞈ yonˍ g'a ve kaꞈ cawˬ leh maˇ yonˍ g'a ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ le, so chiˇ awˬ hpawˇ, Facebook hpawˇ, Line hpawˇ le, liꞈ sa taˇ tawˆ la ve chi lehˬ le, hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ le ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ ve k'oˆ ma, cheꞈ hk'oˆ ka la chaˇ naˆ kaꞈ shu 5000 baꞈ k'awꞈ piˇ ve ceˇ k'oˆ leh le, ngaˬ kaꞈ clip video YouTube hpawˇ ca te a ve feu laˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, รัฐบาล นโยบาย maˇ cawˬ heˆ ceˇ le, hk'oˆ ka la chaˇ naˆ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ k'awꞈ caˉ ga piˇ a k'oˆ ve chi le, maˇ cawˬ heˆ ceˇ mehˍ le, jeˬ daꞈ teh a ve kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ liꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ chehˇ ve law k'o kaꞈ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ taˇ k'awꞈ feu piˇ le, maˇ heˆ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ jehˇ loꞈ la k'o, hk'e caˉ leh shu aꞈ taˇ k'awꞈ shoˍ piˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui yawˇ paˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ kaꞈ laꞈ maˇ peuˬ taˇ k'awꞈ nyiˉ keu ceˇ a. Chi hk'e le ve yawˇ hk'e le kanˉ te paˍ le, รัฐบาล kanˉ te paˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve sa taˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ law k'o, nawˬ ถูกใจ te kaꞈ hpiˆ ve mehˍ le. Oˇ ve chi hk'e maˇ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, Line hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, nawˬ leh กดถูกใจ te law k'o, nawˬ kaꞈ teˇ pawˆ caˉ leh k'awꞈ shoˍ tawˍ a law k'o, oˇ ve chi hk'e nawˬ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve uˉ paˍ tiꞈ awˬ liˇ htaꞈ hpiˆ chehˇ ve, te yaꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh nawˬ oˇ hk'e te yaꞈ te hpiˆ te yaꞈ chehˇ law k'o hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e maˇ jaˇ ve meuˇ ve chi hk'e awˬ sehˉ baꞈ gaˬ ve law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e shaˉ g'a taˆ e ve naˉ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o hk'e, shu meuˇ ve chi awˬ hk'e awˬ sehˉ baꞈ hk'a gaˬ meuˇ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le so chiˇ awˬ hpawˇ Facebook hpawˇ liꞈ sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ le, laˬ kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ le, a ciˉ nyi nyi sheˍ le, yonˍ g'a maˇ yonˍ g'a ve le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve chi awˬ hk'oˆ kaˇ hk'oˆ laˇ hkruˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve ceˇ k'oˆ leh le, heˆ maˇ heˆ naˍ ve naˍ maˇ suhˍ le g'awˬ chehˇ daꞈ k'ai k'o le, maˇ heˆ ceˇ le. นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา yawˇ k'oˆ ve le, โครงการคนละครึ่ง chi suhˍ ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ le, maˇ tzuhˆ k'ai ceˇ mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ naˉ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi liꞈ sa taˇ g'a veu laˇ ve lehˬ maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ le yaꞈ nyi le นายกรัฐมนตรี le yawˇ hui kanˉ te kuiˬ ทำเนียบรัฐบาล awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ ve le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ yaˇ caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ k'ai ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ maˇ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ceˇ le, suhˍ ha pa htaˇ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ kanˉ te kuiˬ kaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ la le chi meh. คนละครึ่ง kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tzuhˆ k'ai k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ la le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi sha g'uˇ 10 naˍ riˍ 45 miˬniꞈ hk'e htaˇ le, yawˇ hui kanˉ te paˍ le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hto tcuh laˇ awˬ lawn le maˇ tzuhˆ ceˇ mehˍ le. Tzuhˆ k'ai ve เลื่อน k'ai k'oˆ ve chaw chi teˇ moˍ chi maˇ heˆ maˇ ngawehˬ ca k'oˆ kuiˬ a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ chi hk'e le k'awꞈ kaˇ la k'o caˉ htaꞈ caˉ taˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai le. Aˬ miˍ teˇ hkui chi teˇ hkui ve nyi ma luˬ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e nyi ma g'aˇ hteꞈ k'awꞈ luˬ k'ai la k'oˆ ve aˬ miˍ teˇ hkui k'awꞈ dawˆ daꞈ suh la ve le chi teˇ hkui. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yaꞈ puiˉ hk'a dehꞈ na cehˬ awˬ hehˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn k'o, โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ maˇ tzuhˆ ceˇ mehˍ le awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le โครงการเราชนะ chi kaꞈ le, 5000 baꞈ piˇ ve รัฐบาล yawˇ hui chi hk'e ve awˬ lawn maˇ g'a jeˬ daꞈ heˆ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e awˬ tawˆ la ve naˍ maˇ suhˍ le liꞈ sa taˇ le. Hk'e te leh le chi teˇ hkui รัฐบาล k'awꞈ caˉ gaˬ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ le, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui โครงการเราชนะ le บัตรประชาชน hpawˇ pa caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ le, teˇ hpaˍ ลงทะเบียน maˇ puiˉ. Hk'e k'o ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน ve. Hk'e k'o le บัตรประชาชน yehˇ leh le บัตรคนจน hk'e le mawˇ pa caˇ g'a chehˇ ve โครงการเราชนะ oˇ teˇ moˍ lehˬ le, nawˬ hui ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ automatic le, ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ law k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo 200 baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le nawˬ hui บัตร oˇ ve yuˬ leh peuˬ laˇ htaˇ โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo g'a caˇ muiˬ jaw ve hk'e le le, oˇ ve yuˬ leh ca pa caˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ha pa ve 200 baꞈ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve maˇ cawˬ, maˇ g'a, peuˬ laˇ ve maˇ g'a, awˬ kaˍ nyi ve maˇ g'a le. Oˇ ve chaw chaw mawˇ a shaꞈ hk'awꞈ chi hk'awꞈ leh le, oˇ บัตรประชาชน hk'aw pa caˇ chehˇ ve teˇ moˍ ceh tiˉ ceˇ. Oˇ 300 baꞈ g'a ve maˇ cawˬ le. Hk'aˬ ve le. Oˇ ve chi ve เราชนะ 200 baꞈ ceh le. 200 baꞈ ceh le, chi teˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve. 300 baꞈ g'a maˇ cawˬ ve, a cawˬ ve awˬ lawn โครงการเราชนะ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ, โครงการเราชนะ peuˬ laˇ htaˇ 700 baꞈ teˇ pawˆ g'a le, 200 baꞈ teˇ pawˆ g'a ve, oˇ ve ceh tiˉ le. Oˇ ve awˬ 300 baꞈ le 200 baꞈ g'a ve awˬ บัตรคนจน le, yawˇ hk'aˇ yawˇ fuiˍ maˇ g'a ve le. บัตรคนจน le oˇ ve awˬ piˍ hk'aˇ suh yuˬ le, oˇ ve kaꞈ oˇ ve hpawˇ g'a ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve chi kaꞈ le, ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˉ a loˬ le. Hk'e te leh โครงการเราชนะ le peuˬ laˇ htaˇ g'a ve 700 baꞈ g'a ve teˇ k'o yehˬ peuˬ hehˉ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ ve 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve chi le, a suhˉ peuˬ shehˆ nyi law k'o awˬ yanˇ peu-eˬ ve yoˬ le. 30 nyi, yaꞈ nyi teˇ nyi maˇ yehˇ peuˬ k'o, shawˉ g'aꞈ teˇ nyi hpaꞈ nyi a teˇ nyi cawˬ e le yehˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ naˉ. Hk'e k'o hk'e โครงการเราชนะ leh ม.33 kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. ม.33 kaꞈ 30 nyi awˬ hk'aw lo g'a yehˇ peu-eˬ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi yehˇ peuˬ leh 53 baꞈ leuˉ law hk'a peuˬ hk'a shuˍ yehˇ baˬ piˇ ve le. Ngaˬ awˬ teˇ htuˉ vuiˬ chi le. Hk'e k'o ponˬ ve naˉ le, chi hk'a peu-eˬ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ law k'o le, โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ maˇ k'oˆ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ le. Hk'e k'o โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน hpawˇ pa caˇ chehˇ ve kaꞈ 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o le, โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le, teˇ nyi ve 150 baꞈ รัฐบาล ga leh neˇ hui awˬ to hpawˇ kaꞈ 150 baꞈ tawˆ leh le, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 300 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ pa yehˇ k'ai ve le, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o oˇ ve คนละครึ่ง chi teˇ hkui biˇ awˬ laˇ mehˍ leh awˬ hk'e ลงทะเบียน hpehꞈ leh naˍ. ลงทะเบียน ve maˇ biˇ ceh ceh ลง hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a chehˇ a nyi ve le, website awˬ hk'aw lo biˇ maˇ biˇ ve le. Teˇ hkui teˇ g'aˇ g'aˇ ca k'aˉ le naˍ, ca leuˉ leh biˇ maˇ biˇ ve awˬ hk'aw g'a chehˇ a nyi ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ maˇ loꞈ e nyi k'o ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ website awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e leh g'a ca chehˇ nyi ve le. www.khonlakhrueng.com k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh g'a ca chehˇ nyi ve le. Nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e leuˉ a heˍ law le. Nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ leuˉ a sheˍ law ceˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ kaꞈ maˇ g'a lo sheˍ ve leh awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ law k'o hk'e haˆ lo le. Hk'e k'o hk'e shehˆ nyi, yaꞈ puiˉ shawˉ te leh awˬ hk'e hpaꞈ nyi le, 30 nyi hk'a gaˬ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi hk'a gaˬ naˉ ลงทะเบียน hpehꞈ heˍ le. Hk'e te leh le ยิ่งใช้ยิ่งได้ k'oˆ ve โครงการ teˇ maˬ chi le, mvuhˇmiˬ yaˇ chi ma ma ลงทะเบียน la paˍ maˇ cawˬ law ceˇ le. โครงการ chi kaꞈ caˇ tuˬ caˇ te k'ai heˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te luˇ behꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la hehˉ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ dawˇ ve le, hpu chi ma ma yehˇ tuˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ cawˇ yaˇ chi hk'e ve htaꞈ pa taw le faˍ ve naˉ le, g'a faˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a faˍ cawˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai naˍ maˇ suh le. Neˇ hui laꞈ sheh hk'aw hpu diˍ ehˉ cawˬ g'a ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ le a naˍ โควิด chi hk'aˬ hk'e taw hpehꞈ jaˇ tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suh sheˍ naˉ le. Chi teˇ hkui law k'o awˬ pfuhˇ ma teˇ ceuˬ le le kaꞈ le gaˬ la awˬ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Neˇ hui hteˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ loꞈ la chehˇ awˬ ceˇ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi peuˬ leh le a naˍ โควิด shehˆ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ la ve chi htaꞈ neˇ hui yuˬ daꞈ maˇ g'aˇ ve law k'o, mvuhˇ kaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˉ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ hpehꞈ a laˇ k'o le, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suh naˉ le. Chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le neˇ hui awˬ to neˇ hui hk'a dehꞈ faˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve chi lehˬ daꞈ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ hpu shi cawˬ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ haꞈ shaˉ leh le hk'a dehꞈ pehˇ yehˇ mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suh le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ suh le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ceh tiˉ neˇ hui shiˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hpu shi ca haꞈ jaˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le hpu shi ca maˇ g'a k'o jeˬ cha ve g'a shehˍ cawˇ maˇ shehˍ maˇ hpehꞈ te k'o le dawˇ maˇ ve le nyi ma i dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ law k'o le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le te k'ai hpehꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Teˇ yaꞈ teˇ yanˇ law k'o le nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ kaꞈ hpehꞈ leh chaw g'uˇ e ve kaꞈ maˇ la chehˇ ve, chaw g'uˇ e kaꞈ maˇ mehˍ chi teˇ hkui le. Hk'e te leh ngaˬ hui liꞈ sha taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ liꞈ hiˉ yaꞈ k'ai ve kaꞈ le hk'a biˇ maˇ g'a k'ai le, teˇ nyi hiˉ teˇ nyi g'a jehˇ le awˬ moˍ pehˍ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ suhˉ pehˍ hiˉ daꞈ ve kaꞈ te chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ online hpawˇ hiˉ chehˇ ve le. Hk'e k'o neˇ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ le โทรศัพท์ kaꞈ maˇ piˇ maˇ hpehꞈ le, internet kaꞈ maˇ keu piˇ maˇ hpehꞈ le, yaˇ online hiˉ ve htaꞈ pa taw maˇ piˇ law k'o yawˇ kaꞈ shu hk'e le hiˉ g'a kuiˬ hiˉ g'a cawˇ ve le. Liꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ hiˉ g'a mehˍ le. Yawˇ a ma te le k'oˆ k'o hk'e, yawˇ a โทรศัพท์ maˇ k'awꞈ piˇ, internet maˇ k'awꞈ cawˬ lo, โทรศัพท์ cawˬ kaꞈ internet maˇ cawˬ lo k'o hk'e maˇ k'awꞈ g'a. Maˇ awˬ ve chi teˇ hkui Google Meet maˇ k'oˆ le Zoom teˇ hpaˍ yehˇ leh hiˉ chehˇ ve le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ kaꞈ le. Oˇ hk'e nawˬ chi k'oˆ leh ngaˬ chi k'awꞈ caˇ leh k'oˆ a le, chi hkui awˬ hk'e ngaˬ awˬ hk'e สภาคริสตจักร awˬ hk'aw lo le, yaˇ nehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve le, yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ te chi teˇ hkui kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve le, oˇ ve awˬ lawn kaꞈ kanˉ te chehˇ pa taw leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, pa haˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve le, pa haˉ teˇ ceuˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ yehˇ leh awˬ hk'e liꞈ hiˉ ve pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o, โทรศัพท์ cawˬ leh internet maˇ cawˬ ve pa taw leh shu aˉ hk'aw ca yehˇ leh hk'e pa haˉ tawˆ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ law. Oˇ ve chi awˬ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ hu la ve le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ma te le k'oˆ k'o, awˬ chawˇ aˉ hk'aw k'ai te leh awˬ hk'e awˬ moˍ moˍ te k'ai law k'o, oˇ ve kaꞈ nawˬ hui hk'a lehˬ maˇ g'aꞈ nyi a law k'o le, awˬ pa awˬ e kaꞈ kanˉ tiˉ g'aꞈ te k'ai law k'o, nawˬ yaˇ shu aˉ hk'aw k'ai hk'e k'o, yaˇ ehˉ chi chi beuꞈ teˇ co e ve chi awˬ hk'e vaiˇ jaˇ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te leh awˬ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ ceˇ mehˍ le. Nawˬ yaˇ โทรศัพท์ piˇ awˬ liꞈ hiˉ chehˇ awˬ dawˇ leh awˬ hk'e nawˬ g'aˇ taˇ va mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ tawˆ la chehˇ ve le. Shu jehˇ awˬ k'ai leh liꞈ ca hiˉ ve pa taw leh awˬ hk'e pa haˉ k'awꞈ tawˆ la ve, chi hk'e teˇ cawˬ chehˇ ve law le. Hk'e k'o a sheh yawˇ k'oˆ hk'e le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'e k'oˆ ve teˇ chi k'awˇ awˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve kaꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ hkui chi hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve a naˍ kaꞈ peh jaˇ hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ciˉ k'awꞈ htehꞈ gaˇ heˆ le. A yaꞈ nyi kaꞈ liꞈ sha taˇ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi kaꞈ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a na piˇ tuˬ, g'a na g'a piˇ tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Awˬ pa awˬ e chi le laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ ve, โทรศัพท์ nyi chehˇ ve teˇ dawˇ k'o liꞈ maˇ hiˉ teˇ dawˇ ve le. Hk'e k'o yaˇ diˇ ve naˉ le tawˇ hkawˇ le. โทรศัพท์ tiˉ nyi ve a ma te chi hk'e tiˉ te k'o tehꞈ k'o yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ a le, maˇ heˆ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nyu ve nyi kaꞈ hpehꞈ puiˉ a le. Hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ceˇ, awˬ pa awˬ e yaˇ teˇ di leh le โทรศัพท์ yehˇ ve le, yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ a le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ le yaˇ htaꞈ g'a na g'a ve le tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ ve le, yaˇ diˇ yaˇ maˍ ve kaꞈ le, nyuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve naˉ le laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ neˇ hui nyi ma hk'a suhˍ teˇ yaw ve naˉ le hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'oˆ baˬ le chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le tawˇ yaw k'o le, a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ laˇ hpi chawˇ ve le, yaw baˬ g'a ve hk'e le yaw baˬ ve le shu nyi ma hk'aˬ hk'e te naˍ ve maˇ dawˇ nyi le. Yawˇ ve nyi ma a ceh tiˉ dawˇ leh yaw ve naˉ le shu nyi ma zuhˆ nyi ma naˍ ve maˇ dawˇ nyi le. Yaw gaˇ ve hk'e le yaw yaꞈ hk'aˇ shu awˬ pon law k'o shu ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ ve le. Hpehꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, a naˍ maˇ heˆ, awˬ kuiˉ hpehꞈ ve le, hk'aw e ve le, shu ve nyi ma awˬ kuiˉ awˬ hk'aw hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ ve yehˬ k'a hk'aw kaꞈ shaˍ tiꞈ te le awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ diˇ gaˇ diˇ tuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yaˇ chi kaꞈ nyi haˉ paˆ chi hk'e hpehꞈ a dawˇ kaꞈ le yawˇ kaꞈ dawˇ maˇ jaˇ law k'o le awˬ pa awˬ e dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve le. Chi beuꞈ nyi haˉ law k'o le suhˍ laiˉ ceuˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mawˬ chehˇ ve peh jaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ law k'o yawˇ hui suhˍ g'a mawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve le. Yawˇ hui daꞈ ve hpawˇ nyi leh daꞈ ve hpawˇ nyi leh le ตัวอย่าง te leh hiˇ yuˬ ve law k'o daꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve hk'aˇ suh nyi leh g'aꞈ te ve law k'o le, luˬ tuˬ seˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma luˬ ve kaꞈ neˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ g'a na g'a piˇ ve naˉ le yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ le, neˇ hui yaw tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ chaw neˇ hui g'a รับผิดชอบ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo le yaˇ yaw piˇ ve maˇ k'oˆ yehˬ k'a hk'aw yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a shu yawˇ ve nyi ma a loꞈ aꞈ tiˉ taˇ yaw le, shu na paˍ awˬ pon kaꞈ a ciˉ dawˇ nyi piˇ le tawˇ hkawˇ yehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ nyi ma hk'aw hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o hpu shi ca haˍ ve le. Kanˉ te kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a te hk'e k'o hui kaꞈ hui ve le. Yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hk'a peu-eˬ maˇ g'a k'ai laˇ k'o yaˇ chehˇ a laˇ k'o yaˇ kaꞈ g'a nyi ve, yaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ cawˬ ve law k'o liꞈ kaꞈ saˍ laꞈ hkuˆ kaꞈ g'a k'awꞈ te ve mehˍ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le hk'e k'o hui ve le a shu kaꞈ le hk'e k'o g'a na g'a daꞈ ve naˉ le, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ le, a shu yawˇ ve taˇ peꞈ a loꞈ aꞈ tiˉ taˇ te k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o shu nyi ma htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi, nawˬ kaꞈ hui k'o shu kaꞈ hui ve yoˬ le. Nawˬ kanˉ te k'o shu kaꞈ kanˉ te ve le, taˇ vaˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw ve kanˉ kaꞈ le, taˇ fuiˍ taˇ pehˬ daꞈ le, nyuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ga daꞈ k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ jaˇ mehˍ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ chaw le เห็นแก่ตัว ve k'oˆ ve le, laiˉ g'aˇ le. Maˇ suh le, a shu hpehꞈ k'oˆ ve a k'oˆ ve yoˬ le. เห็นแก่ตัว ve le, taˇ vaˇ k'o aˉ hk'aw awˬ baˬ awˬ kanˉ teˇ geh te a ve le, yaꞈ hk'aˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o yawˇ k'o hkui k'uˉ lo hawehˇ hti ve g'uˇ suhˍ mui nyi a ve. Yaˇ miˇ ma k'o hkui leuˉ hkui leuˉ le, yaˇ nyi a maˇ heˆ, awˬ chawˇ awˬ te caˇ maˇ heˆ, yehˬ k'a hk'aw haꞈ shaˉ maˇ heˆ le, hawˉ hk'aˆ paˍ nyi naˉ ve chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le, haꞈ lo diˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve yaˇ miˇ ma htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le, kaˇ hkeuꞈ jaˇ, taˇ vaˇ la k'o, ngawˇ lawˆ ngawˇ lawˆ ngawˇ lawˆ ngawˇ le. Hk'awꞈ nawˉ k'o mvuhˇ naw ma hpfuhˇ a le, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha te ve a g'a tuꞈ hkanˍ leh, aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la k'o awˬ chawˇ awˬ g'a k'awꞈ te caˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ kanˇ paˆ g'a te maˍ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le, hkeuꞈ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo le, shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ taw mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma nyi ma sha tuˬ awˬ pon maˇ heˆ kaꞈ le, taˇ hkuiˇ zuhꞈ htaˇ gaˬ la k'o kanˉ hk'a lehꞈ te piˇ sheˍ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e kanˉ maˇ k'awꞈ te piˇ, yaˇ miˇ ma chi yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve le, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e chi ve hk'e g'uiˬ law baˇ law te leh awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ lawn yoˬ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hkeuꞈ jaˇ tuꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve law k'o hk'e, aˉ hk'aw ve chaw ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ, yehˬ shehˍ ma ve kanˉ oˇ hk'e dawˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ dawˇ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ te k'ai ve le. Hk'e te leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw shaˉ yaw ve kaꞈ, chaw na hpeꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve teˇ g'uiˬ tawˆ la ve le. Hk'e kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ lo ngaˬ hui k'oˆ baˬ ve chi awˬ hk'e beuꞈ aꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ le, อารมณ์ cawˬ htaˇ hteˇ kawˆ lo k'o le, อารมณ์ le beuꞈ aꞈ htaˇ oˇ hk'e dawˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ, teꞈ chiˉ hk'a leh maˇ g'a dawˇ dawˇ te k'oˆ baˬ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a law. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve chi hk'e tawˇ yaw shaˉ yaw ve teˇ pawˆ le le le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh taˍ uiˍ piˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, na sha ve le, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw daꞈ k'ai leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai cawˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'a kaˇ ve awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ chi hk'e a hk'a caweh le, nyi ma maˇ sha เครียด ve le. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ nyi ma sha sha ve awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi hk'e teˇ hkui hpehꞈ haˍ ve le hk'a caweh le, dawˇ maˇ ve hpehꞈ haˍ ve shuˍ shaꞈ ve, a naˍ kaꞈ maˇ law k'o paˍ hto ve kaꞈ cawˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o hk'e, chaw paˇ ve awˬ lawn ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Oˇ maˇ miˬ hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon aꞈ k'ai le ca k'awꞈ dawˇ la uˉ nawˬ nehˆ hk'aw k'oˆ leh, hpu li pehˉ le hteˇ keu a ve le. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve chi awˬ hk'e le mawˇ, meuˇ lonˉ hpawˇ le ca k'awꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw sha htiˇ teˇ g'aˇ le kaˇ daꞈ juiˉ ve g'aꞈ leh awˬ hk'e, yawˇ chi awˬ hk'e teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'ai leh, hpu 200 baꞈ piˇ, 400 baꞈ piˇ oˇ hk'e te leh ca te toˇ chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh awˬ shu hk'aˇ leh k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve chi hpaˇ chi awˬ hk'e awˬ meh chi yawˇ awˬ meh chi awˬ hk'e, yawˇ awˬ meh chi awˬ คุณสวัสดิ์ meh ceˇ meh, คุณสวัสดิ์ หอรุ่งเรือง tehꞈ k'oˆ ve le. Chaw chi hpaˇ chi k'o peuˬ laˬ htaˇ 2540 le, 2546 htaˇ, yawˇ oˇ htaˇ kaꞈ sha htiˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hk'e luˬ ve sheˆ ve g'a leh awˬ hk'e yawˇ ve taˇ kaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ paˆ peu-eˬ ve le. Hk'e te leh yawˇ tawˇ hkawˇ teˇ cawˆ yaw ve cawˬ la k'o, ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย k'oˆ ve oˇ htaˇ le. Yawˇ hk'e k'oˆ aˉ ve law k'o oˇ htaˇ le, maˇ cawˬ, jeˬ maˇ shaiˍ, maˇ kaꞈ maˇ hpaw-e k'oˆ leh oˇ hk'e te aˉ leh le. Oˇ htaˇ yawˇ tawˇ hkawˇ hk'e te yehˇ leh awˬ hk'e, chi hpaˇ chi yawˇ hk'e te k'oˆ ve naˉ, yawˇ jeˬ shaiˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, hpu kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh yawˇ hpaw kaꞈ maˇ hpaw, nawˬ hk'e te te la k'oˆ leh oˇ hk'e te chehˇ ve chaw chi hpaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ taˇ kaꞈ hk'aˇ k'awꞈ daꞈ la leh chi teˇ hkui awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ meuˇ meuˇ yawˇ taˇ kaꞈ hk'aˇ k'awꞈ daꞈ leh hpu a ciˉ k'awꞈ cawˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ tuꞈ hkanˍ ve hk'aˬ maˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve le, suh lawꞈ lawꞈ ve naˉ. Hk'e kaꞈ yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ luˬ jaˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ hk'a leh dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve nyi ma cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e awˬ meuˇ meuˇ yawˇ k'awꞈ daꞈ la leh awˬ hk'e taˇ kaꞈ hk'aˇ teˇ k'awꞈ daꞈ leh hpu k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ yaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e yawˇ le teˇ kaˬ le le k'ai leh awˬ hk'e 200 baꞈ maˇ k'oˆ 400 baꞈ oˇ hk'e ca te piˇ tuˬ ve lawˬ ceˇ le. Chi hpaˇ chi awˬ hk'e hk'e te leh awˬ meh kaꞈ bvuhˬ jaˇ mehˍ le teˇ hkui yawˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ceh tiˉ meh lo le peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ yawˇ maˇ mvuh maˇ mvuh k'o teˇ pawˆ k'ai leh awˬ hk'e haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, hpu chi hk'e ca te piˇ chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ pawehˇ lo k'o ngaˬ hui hpu shi ceh tiˉ meh le shu aꞈ piˇ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu aꞈ piˇ g'a ve yoˬ le. Leuˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ le, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ peuˬ ca leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ law k'o awˬ hk'e maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˉ piˇ le. Chi awˬ hk'e nyi ma sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ yaꞈ puiˉ yawˇ hui k'oˆ laˇ ve aꞈ ciˉ g'aw maˍ piˇ sheˍ le. Chaw maˇ tawˆ la k'o chaw mehˆ k'o, maˇ tawˆ la k'o yaꞈ maˇ tawˆ la. Maˇ tawˆ maˇ te na maˇ suhˍ maˇ tawˆ k'o. Facebook hpawˇ naˆ uˉ te chehˇ ve maˇ k'awꞈ tawˆ la lawˬ ce mehˍ le. Nawˬ hui a ma ma bvuhꞈ a na maˇ shiˍ mehˍ hk'e te leh. Awˬ hk'e le chaw teˇ hk'aˇ bvuhꞈ ve ce nyi a le hk'e k'o nawˬ ve a hpawˇ nyi nawˬ ve tawˆ na tawˆ la ve. Chi sehˆ tawˆ la ve k'o ma maˇ tawˆ la chi suhˍ. Chi sehˆ tawˆ la k'o maˇ tawˆ la ve le. Awˬ hk'e le caˬ hkaˇ bon naꞈ uˉ te puiˉ jaˇ na sha jaˇ ce le teˇ g'aˇ le. Laˇ huˍ maˍ ehˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le. Saˍ laꞈ ma dawˇ hk'aˇ piˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ chiˇ beuꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ laꞈ ma k'oˆ ve hk'e yoˬ ce. Yoˬ laˇ. Nyi ma hk'aw geh jaˇ la k'o laꞈ ma peuˬ hk'a dehꞈ tsuhˇ taˍ nyi le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ g'a g'a jaˇ la k'o yoˬ saˍ laꞈ ma oˬ ce. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le laiˉ g'a g'a hpu chehˇ leh le. Cawˇ jaˇ mehˍ nawˬ huiˉ ma ce. Tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ te loꞈ la lo le chi pa taw leh, tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le haˆ suhˆ baˬ le maˇ suhˆ baˬ law k'o nawˬ teˇ pawˆ k'o maˇ g'a mawˬ mehˍ le. Nawˬ tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve yehˇ ve chaw le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ a le. Chi hk'e ve chaw chi awˬ hk'e, chi teˇ hk'aˇ awˬ ca k'oˆ maˍ daꞈ tuˬ mehˍ le. Chi ngaˬ hui mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ k'ai ve laiˉ miˬ k'ai pa taw leh le. Awˬ meh kaꞈ hteꞈ tawˆ a laˇ le. Saˍ laꞈ ma dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve k'oˆ maˍ laˇ ve, hk'ai la yuˇ caꞈ shiˍ a dan te ve chaw teˇ g'aˇ le nawˬ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ keu ve haˉ yuˬ tawˆ le maˇ yuˬ tawˆ law k'o nawˬ ngaˬ block laˇ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o, chaw mawˇ hpaw a ve le yaˇ liꞈ geuˇ ve, ca bvuhꞈ keu kaꞈ cawˬ la ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi hkui maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve chaw haˉ yuˬ baˬ le, haˉ yuˬ baˬ. A ma te leh k'oˆ k'o mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ k'ai ve le, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ k'ai k'o hk'e, nawˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ le, shu awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ le. Nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi ma ma mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ ve k'awꞈ g'a te k'o maˇ k'awꞈ tawˆ la le. Hto la awˬ shiˉ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ heˆ law k'o maˇ mawˬ mehˍ le. Awˬ shiˉ bvuhꞈ laˇ ve law k'o hk'e, สวัสดีค่ะ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le laꞈ naw peuˬ ehˉ yoˬ mehˍ yoˬ mehˍ ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ cawˇ jaˇ ce le. Na chehˇ ve ce le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ nyi a veuꞈ k'aˇ daꞈ jaˇ lawˬ ce hk'aw hk'e la ve le nawˬ veuꞈ k'aˇ chi. Teˇ pawˆ chi k'awꞈ k'oˆ piˇ nyi a shu peꞈ laˇ ve le na. Kaˇ laˇ miˬ hpawˇ laˬ ve le chaw paˇ nyi nyi le ngaˬ ve maˇ tawˆ la law le hk'e k'o, daꞈ jaˇ lawˬ mehˍ liꞈ sa taˇ ngaˬ ve aˉ poꞈ chi awˬ hk'e le shaˍ lonˉ aiˬ hkanˇ ve le. Kaˇ laˇ miˬ chehˇ ve shaˍ lonˉ aiˬ hkanˇ ve aˉ poꞈ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le yawˇ kaꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ chehˇ ve le. Yoˬ mehˍ yoˬ mehˍ ce. Teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'e k'oˆ le naˍ maˇ suh ngaˬ teˇ hai hk'e k'oˆ le naˍ, ชุมพร chehˇ ve ceˇ mehˍ k'awꞈ la k'o g'a kaꞈ to ve laˇ ce le. ชุมพร chi a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ ti maˇ heˆ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ g'a tehˆ nyi ve le hk'e te leh CM ชนะ k'oˆ ve le oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. ชุมพร chehˇ ve le awˬ ti nyi ve maˇ heˆ naˉ le nawˬ hui le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a รายงานตัว ve mehˍ le. CM ชนะ k'oˆ ve awˬ k'oˆ le awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. ผมอยู่เชียงรายครับ ce ciˇ haiˬ awˬ chehˇ a ve k'oˆ law le. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ jaˇ ce a pa caˬ lo kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le. မင်္ဂလာပါ ce mehˍ le. A maˇ teˇ naˉ suhˍ โทรศัพท์ chi g'awˬ ve chaw chi nyi tawˆ la chehˇ ve. ฟังอยู่แถวแม่โจ้ ce le แม่โจ้ hpawˇ กินข้าวอะไรคะพี่ดีเจ ce. Yaꞈ puiˉ laˇ yaꞈ puiˉ va tuˬ caˇ ca leh, a luˇ suhˍ le a luˇ suhˍ si tiꞈ a te caˇ ve, va ciˍ te ve le va ciˍ te ve g'a caˇ ve mehˍ le a shu yoˬ laˇ le oˇ ve. Ngaˬ awˬ chawˇ a hkaˍ ma geh vuiˬ laˇ ve le. Hk'aw hk'oˆ maˇ k'ai leh le, maˇ heˆ law k'o hk'aw hk'oˆ awˬ taˆ la k'oˆ laˇ ve le, maˇ moˍ shiˍ shaˉ caˍ laˇ k'oˆ laˇ ve, hk'e kaꞈ maˇ g'a taˆ la mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. ขอบคุณเช่นกันค่ะ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. ขอบคุณครับที่ได้ฟัง มีความรู้เยอะเลย ce. ขอบคุณค่ะ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Nawˬ hui kaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o le, message hk'aw le tawˇ yaw kuiˬ a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ce. Saˍ laꞈ paˍ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ce. Ceˇ haiˉ baˇ duˬ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh ce le. Bawˆ baˬ piˇ cawˇ ve mehˍ. Bawˆ baˬ piˇ cawˇ ve le. Bawˆ ve maˇ heˆ le, block ve block. Bawˆ k'oˆ ve chi tawˍ baˬ k'oˆ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ bawˆ baˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ na g'a k'o naˆ taˇ leh ca bawˆ baˬ k'oˆ ve k'oˆ la, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Block k'oˆ ve awˬ Facebook hk'aw maˇ g'a mawˬ tuˬ ve tawˍ piˇ a k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ve k'o, Facebook hk'aw maˇ g'a mawˬ tuˬ ve tawˍ baˬ piˇ a k'o, chaw teˇ g'aˇ chi k'awꞈ loꞈ la maˇ gaˬ ve le yawˇ. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ nyi ma cuˇ caˇ leh bvuhꞈ keu a maˇ heˆ law k'o, awˬ hk'e ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ yaˇ ehˉ ca te keu a naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ le. Oˇ ve awˬ hk'e maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ tawˆ e chehˇ a pa taw leh, awˬ hk'e maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e maˇ tawˆ la chi gaˇ a pa taw leh, awˬ hk'e a ciˉ shiˆ baˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh maˇ shiˆ baˬ law k'o, a meh teˇ hkui ngaˬ nyi leh awˬ hk'e ngaˬ tawˍ baˬ laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Block maˇ k'awꞈ k'oˆ, a meh teˇ hkui bawˆ ve k'oˆ k'o, a lo saˍ laꞈ chi bawˆ kaꞈ bawˆ la law k'oˆ a k'oˆ k'o maˇ heˆ-oˬ le. Daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, อยู่แถวแม่อายค่ะ ce le. Haꞈ lo diˬ jaˇ, tawˇ yaw laˇ ve nyi ma hk'aw cawˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. บ้านปางหก hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ สวัสดีค่ะ ce le. Hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ daꞈ tehˬ yoˬ ceˇ. Awˬ g'aˇ g'a daꞈ tehˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a daꞈ tehˬ yoˬ ceˇ. เด็กน้อยอยู่แม่อายครับ สวัสดีครับ ที่ได้ฟังนะครับ ขอบคุณครับ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, maˇ daꞈ ve maˇ te cawˇ ve awˬ hkawˇ maˇ te tawˆ cawˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ ceˇ le. Yoˬ le, yoˬ le. Nyi teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ la ทักทัก ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ ทักทัก k'awꞈ te laˬ lawˬ le. Maˇ daꞈ ve haˉ suhˆ baˬ laˇ k'oˆ a ma te le k'oˆ k'o, nawˬ bvuhꞈ keu teˇ htaˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ k'ai ve le, laiˉ miˬ k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi teˇ maˇ heˆ le, ngaˬ nyi a teˇ haˉ le le naꞈ uˉ te keu ve awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ miˬ, Manˇ miˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le, hk'e k'o hk'e Laˇ miˬ kaꞈ hk'e k'o hk'e laiˉ kaꞈ k'ai chehˇ a pa taw leh awˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e nawˬ hui maˇ mawˬ tcuh gaˇ le. Shu a kaꞈ maˇ mawˬ tcuh gaˇ le. สวัสดีครับพี่ ceˇ พรชัย le. พรชัย เมธาอภิวัฒน์ le. YouTube hpawˇ kaꞈ naꞈ uˉ te laˇ awˬ lawn mehˍ le. สวัสดีครับ ceˇ, ngaˬ hui kaꞈ สวัสดีครับ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. อ้อมใจ kaꞈ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e Caꞈ nu Sehˆ Caˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le te laˇ awˬ lawn mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ naꞈ uˉ te keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ a suhˉ htaˇ law k'o hk'e เบอร์โทร teˇ g'uiˬ kaꞈ na laˇ mawˬ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ hui tawˇ paˉ tawˇ shaˍ gaˇ ve law k'o kaꞈ k'oˆ keu a laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui k'oˆ a law k'o hk'e mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lehˬ tawˆ e chehˇ ve mehˍ le maˇ oˬ ve. Hk'e k'o hk'e laiˉ kaꞈ k'ai chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yehˇ leh awˬ hk'e le hk'e k'o hk'e tawˇ teˇ shaˍ gaˇ ve law k'o kaꞈ k'oˆ keu a laˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve. Ngaˬ nyi a k'oˆ ve hkawˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ na gaˇ maˇ na sha k'oˆ law k'o nawˬ hui kaꞈ haˉ bvuhꞈ keu a le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui g'aw tawˆ laˇ k'o shu kaꞈ awˬ bon g'a piˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ le คริสตจักร pa taw ceˇ le หมู่ 2 ตำบลนาปู่ป้อง อำเภอปางมะผ้า hpawˇ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ bon yehˬ suhˉ chi a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ awˬ nyi suhˍ ha pa htaˇ ceˇ le suhˉ nyi cawˇ ve le. Teˇ nyi teˇ nyi teˇ suhˉ teˇ suhˉ bvuhꞈ la mawˬ le. Yawˇ e teˇ haˉ teˇ haˉ bvuhꞈ keu laˇ chehˇ a law. Laꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e kaꞈ ngaˬ hui ciˇ mehˍ chehˇ a ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e nawˬ hui jeh laꞈ k'o g'a k'awꞈ kaꞈ tuˬ laˇ naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e kuˬ laˇ paˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ nyi tcuhˉ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi htaˇ ngaˬ nyi g'aˇ kaꞈ kanˉ cawˬ ve k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ g'a ga piˇ chehˇ leh le, maˇ ga gaˬ la hehˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve naˉ. ดอยแลม chaw kaꞈ chehˇ sha chehˇ a ceˇ. Taw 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 taw, ngaˬ dawˇ ve yaˇ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve le naˍ maˇ sheˍ maˇ le maˇ heˆ leh awˬ hk'e maˇ nyiˉ caweh leh, maˇ nyiˉ caweh leh ca te tawˆ la ve le naˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e naˍ maˇ sheˍ le hk'e k'o hk'e nawˬ bvuhꞈ a maˇ cawˇ ve law k'o hk'e a mvuhˇ hk'oˆ a haˆ suhˉ baˬ le. Maˇ heˆ teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ suhˉ baˬ maˇ k'awꞈ puiˉ ve le. Hk'e k'o hk'e na g'a le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cuˇ caˇ leh te a ve law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ caˇ leh te a ve law k'o maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ law k'o le nawˬ awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ naˉ le. Ngaˬ hui awˬ pon teˇ maˇ heˆ le. Nawˬ hui awˬ pon kaꞈ te leh shu chi ma ma kaꞈ g'a g'aw chehˇ ve le. Maˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o Nawˬ huiˉ maˇ ha lehˬ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve mehˍ. Oˇ, ha lehˬ k'o daꞈ ve chaw yaˇ chi hk'e ha lehˬ puiˉ law k'o hk'e co zuhˬ ha zuhˬ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh kaꞈ k'ehˉ ca te a mehˍ le shu chaw g'uˇ k'awꞈ k'oˆ la ve le. ฟังแล้วสบายใจมากค่ะ ceˇ na k'o nyi ma sha jaˇ ceˇ. Maˇ meh nawˬ yawˇ maˇ te puiˉ ve htaˇ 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 haꞈ teˇ bvuhꞈ laˇ. Ok, ok, na g'a-oˬ le, na g'a-oˬ. Ca shiˍ daꞈ meuˬ na g'a-oˬ mehˍ le nawˬ. Maˇ hiˆ hiˆ te ca nyiˉ keu ve heˆ le nawˬ kaꞈ hk'a lehˬ cuˇ caˇ leh te keu a maˇ heˆ taˍ heˆ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ leh awˬ hk'e hk'a lehˬ ตั้งใจ leh te a maˇ heˆ law k'o yaꞈ piˇ le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ leh ceˇ mehˍ aˉ hpawˇ maˇ suh mehˍ le. Saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma teˇ yehˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ na shaꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ hk'e le awˬ bon jaˇ ve yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ. สาระจะแสง k'oˆ leh hk'e yoˬ ceˇ, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ mehˍ kaꞈ maˇ yoˬ leh naˍ maˇ suh le. Hk'e k'o, caꞈ nu sehˆ ca k'oˆ leh แก้วนี้ แก้วนี้ maˇ leh naˍ maˇ suh le. แก้ว maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chi hk'e meh teˇ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ teˇ ca zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ mehˍ awˬ lawn daꞈ ve teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ห้วยหลวงค่ะ ceˇ, ห้วยหลวงค่ะ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. ห้วยหลวงค่ะ ห้วยหลวง le, ห้วยหลวง chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e le, ขอบคุณนะคะ นะครับ ceˇ le, daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hto laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le g'aˇ jehˇ a shaˍ le ngaˬ hui kaꞈ le. Hk'e k'o Facebook page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ hk'aw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, Facebook page Laˇ hu Voice Thailand hpawˇ hk'aw na leh, YouTube hpawˇ le hk'aw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Sawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le.